Isaiah a lian 62. Zion a kihotkhiatna thu. Khuavak bangin a tankhiat mateng, ama gualzawhna thu meivak kuang bangin a tankhiat matengin, Zion ka ngaihsutna-in gamdaitakin ka om mawk kei ding a, Jerusalem ka ngaihsutna-in ka khawl mawk kei ding hi. Minamte in na gualzawhna mu ding uh a, kumpi khempeuh in na minthanna mu ding uh hi. Topa in nang a hong phuah min thak tawh nang hong kisam ding hi. Nang pen Topa adingin hotkhiatna lukhu, na Pasian adingin kumpi lukhu tawh na kibang ding hi. Nang pen a kinusia hong kici nawn lo ding a, na leitang pen gamkhing kici nawn lo ding hi. Nang pen ama tungah ka lungkimna om hong kici ding a, na leitang pen a kitenpih kici ding hi. Bang hang hiam cihleh nang tungah Topa lungkim a, na leitang pen a kitenpih zi tawh kibang ding hi. Bang hang hiam cihleh tangval in nungak khat a tenpih mah bangin nang hong lampa in nang hong tenpih ding a, zipipa mothaknu tungah a lungdam mah bangin nang tungah na Pasian lungdam ding hi. Jerusalem aw, na kulhte tungah galvilte ka koih khin a, sun tawntung le zan tawntungin amaute gamdai ngei lo ding uh hi. Amaute in a thuciamna Topa phawksak ding uh a, amah in Jerusalem kipsakin leitung mite phat dingin a bawlkik matengin amaute khawl lo ding uh hi. Topa in limtakin thuciamna bawl khin zo a, a vangliatna tawh tungsak ding hi. Na galte an dingin na ante ka pia kik nawn kei ding a, nangma sepsa lenggahzu gamdang mite in dawn nawn lo ding hi. Ahi hangin an a kholte in ne-in Topa na phat ding uh a, a kaikhawmte in keima biakinn huang sungah a dawn ding uh hi, ci hi. Jerusalem mite aw, kulh kongpite panin paikhia unla, a hong ciahkik na mipihte uh adingin lam bawlkhol un, lam zik un, lam lianpi zikin suangtumte paikhia unla, mite muh dingin lim khat khaito un. Leimong dongah Topan tangko khin hi. Jerusalem mite tungah en un, no hong honkhiapa hong pai hi. Ama sep thaman a mite hong pua a, a gualzawhna thaman a mite hong masuan hi ci un. Amaute pen a siangtho mi, Topa hotkhiatte kici ding a, nang pen a kizongkhia, a kinusia lo khuapi hong kici ding hi.